Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Kwadlamini ke kuyatyiwa kusetafuleni kusekuseni uphetheni lo njengaye ke ba-excited into yomntwana ke itopic ke ingegender yomntwana ke omnye uthi inkwenkwe omnye uthi intombazana omnye uthi uzothenga ikoksi kuyodlalwa ibhola ngapha uphetheni uthi hayi intombazana and uyavuya uphetheni uthi yena sezoba nguGlemy njengaye uLost akazi noba yintoni lo Glemy le uyamcacisela ukuba ugogo oglamorous. Uthe ke kuNomalanga uzodinga lonke uncedo oliphathelene nomntana and ke kuzofuneka vele azohlala nabo. Nomalanga uthe ke uzoqala kathethe notatakhe ke kodwa ukuba phaya yeyona nto naye ayifunayo leyo. Uphetheni umbuze uba ke unjani kodwa ii-symptoms zona zihamba kanjani. Nomalanga ngeke wangazi ke uba makaphendula athini ke amsa ke. Hayi uthe ke hayi zezonto wethu ziqhelekileyo xa ngaba umuntu ekhulelwe. Uvusi ke umthe ntsho ngathi uzothi uyakrokrra ke okanye udikwe kwayile topic. Uphetheni ubuze uba zinto ezifana nantoni mhlawumbi ezithetha ngazo. Amayaza ke amza ke uNomalanga iphuma into emlonyeni kude kwangenelela ugcina ke ethi yho uhlele ekhathele Nkosi yam Nomalanga. Hayi ke naye usisi wavuma ke uba yho ndihlala ndikhathele. Wabe sembuza ke uba ugcina uba kona ukuphalaza kunjani. Wangqina futhi ke Nomalanga ethi inoziya kodwa ke ndiyilibala kanjani yeyona nto endihlupha kakhulu ke leyo. Uphetheni uthe hayi ke uba udlule nje kwi-trimester yokuqala kuzoba right. Hayi bo uphetheni utheni ulibele ngoku uNomalanga bethe kuye una-4 months sewadlula kaloku kwi-trimester lo mntu lowo. Hayi ke nowewe ke uye wangenelela ke ethi hayibo utheni uba kunzima ngaloo ndlela Nomalanga. Wavuma ke usisi ethi kodwa ke ndizothini kunzima vele. Uvuse bekade ethule ke mane bajonga ude wathetha naye ebuza uba ngoku apha ekhaya eyona nto esizawuthetha ngayo ayikho ngaphandle kwalo mntana. Topic nje ingalo mntana. Sikhumbule into yobuvusi kaloku utshatile and akanamntana ngoku kwenza akakatshati nguye ozoba nomntana. Khange kubekho umuntu umphendulayo kugcina uyawumjonga emveni koko wasuka wadukiswa kwalo mbuzo wakhe. Wabe sebuza kuNomalanga uba impahla zihamba kanjani salingana na akufunekanga sihambe siyokwenza i-shopping. Hayi ke noNomalanga wabesithi ewe yofuneka sihambe siyokwenza i-shopping vele. Uwewe ke novusi babhorekile bafile le topic abayingeni nje into yakhe. So uphetheni ke uke wavakashela kuNomalanga apha erumini apha afike khona uNomalanga ebusy ke kwi-tablet yakhe esenza i-research regarding ukukhulelwa neenyanga naye cravings nayo yonke into. Yambuza ukuba unjani uright na. Nomalanga uyaxoka uyatsho into yoba urhalela amanqina enkukhu ufuna ini. Uphetheni ke uthe uzomenzela zonke ezo zinto ezisaqhubeka nokuxoka. So nanke ebonakala futhi uNomalanga ethetha nogcina ke enewari ethi hey ukwenza ulapha emva kwami ngoku. Wathi if ufuna ukwenza i-DNA abesithi omnye hey breathe. Uthi omnye ukubreathe yeyona nto esecaleni ngoku kumle iwari yami ngokwenza because ukwenza uyagrogqa. Uthe ke ugcina makehlisa umoya ukwenza ngeka yendawo isazela sakhe sizawumtya ethi wena qhubeka ngale ndlela owenza ngayo uba convince uba ukhulelwe. Unembeza okanye isazela sikakwenzo will do the rest. Wathi okay ke uNomalanga ugcina ke uthe ke qhubeka ngolhlobo wabe semahaga ke ethi kuzolunga. Uvusi ke uke wanayo kincoko nogcina ethi iyamkhathaza into yoba ukwenza ezoba nomntana kuqala abe yena engenamntana ethi eyayazi into yoba zange bathe bathetha ngale topic. Ugcina yena uthe wena kaloku ifocus yakho njengangoku isekubeni uyi-CEO wena focus. Wathi ezinye izinto azinjengoba uzijonga. So loo nto ke yamothusa ke uvusi into yoba uthetha ukuthini xa uthi ezinye izinto azinjengoba uzijongile. Uthe khululeka focus emsebenzini wakho ezinye izinto zizozicacela in future. So uyafuna kumnika ithemba lokuthi ungazistress ayikho vele le nto. But ke ndiyam-understand uvusi xa ungena ezihlangwini zakhe awukwazi into bungabi stressed ngayo yonke le nto. Nomalanga ke yena ngabe uzoxoka kude kube nini. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.